بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Ay atmaten, السلام عليكم ورحمة الله. Tagi d timlilit tis 8 في شرح إيضاح المسالك إلى قواعد الإمام مالك للإمام أحمد بن يحيى الونشريسي, i yemmuten deg useggas n 914 للهجرة. مع المجلس الثامن نبدأ في شرح القواعد، نستمر ونواصل في شرح القواعد الفقهية. Ken-smektiɣ belli lqawaɛid-agi, ma d-nini قاعدة فقهية, llant tlata leṣnaf, تذكير. Ila ṣṣinf umi qqaren قواعد فقهية تطبق في العبادات فقط. D aya kan. في أمر العبادات فقط. Llant kra القواعد الفقهية تطبق في المعاملات فقط. المعاملات فقط. Llant القواعد تطبق في العبادات وفي المعاملات. Tagi nefka-d نماذج، ولكن تذكير بالقاعدة. ثلاث أنواع القواعد. يتجلى ذلك من خلال الأمثلة. Lukan ad nefk مثلا قاعدة الميسور لا يسقط بالمعسور، قاعدة. Ma d-nettak الأمثلة, ad tt-naf tikwal di العبادات، tikwal di المعاملات، tikwal ad d-nawi العبادات والمعاملات. Akka, الميسور لا يسقط بالمعسور. Yiwen izmer ad iẓẓal, ad d-yini الله أكبر s ibeddi, mbeɛd ad iqqim. Ilaq ad d-yini الله أكبر، تكبيرة الإحرام، axaṭer تكبيرة الإحرام ركن، والقيام لها ركن آخر. Atan tefra weḥd-s. Ur k-iqqar akka nekkini helkeɣ, ilaq ad qqimeɣ direct, ad ẓẓalleɣ s tɣimit, ad ẓẓalleɣ neɣ f yidis, neɣ f ukersi. Xaṭi. Yezmer ad d-yini الله أكبر-nni, تكبيرة الإحرام, ad tt-id-yini s ibeddi. الله أكبر, dayen, iqreḥ-it weɛrur-is, ad yeqqim. Lqaɛa neɣ d acu lqaɛida dagi? الميسور لا يسقط بالمعسور. Yezmer ad d-yini الله أكبر s ibeddi. Ad t-id-yini ميسور، تيسر، mačči تعسر. Mačči madam yesɛa lehlak dɣa ad tent-iṭṭef yakk, ad yawi الرخصة كاملة، xaṭi. Ayɣer d-nniɣ awal-agi? Tagi مهمة، قاعدة منهجية، هذا التفريق. كاين، llant قواعد فقهية تطبق في العبادات، llant قواعد فقهية تطبق في المعاملات. Ad k-iniɣ الضمان أو مثلا، ad k-iniɣ ما هو مسموح، المسموح به شرعا، يعني الشخص الذي إذا أتى بأمر مسموح له فلا يضمن. Wagi fkiɣ-d الشرح. القاعدة: الجواز ينافي الضمان. الجواز ينافي الضمان. Ma yella yiwen الأمر يجوز di المعاملات ad t-yexdem. Ma acu yeḍran après لا يضمن. لا يضمن. الجواز ينافي الضمان. Asiḍ nekkini ur ḍmineɣ ara, xaṭer ayen i xedmeɣ يجوز. Ata. U llant قواعد تطبق ama di العبادات والمعاملات. Ass-agi newweḍ-d القاعدة tis 10: النسيان الطارئ هل هو كالأصل أم لا؟ Nenna-d belli المنهجية n الونشريسي، معظم القواعد yefka-tent-id في شكل استفهام، أسئلة. Ad d-fkeɣ أمثلة. Taẓallit. Tella القاعدة tenna-d: النسيان لا يؤثر في المأمورات. Tagi d القاعدة nniḍen. النسيان لا يؤثر في المأمورات. Tura ad fkeɣ الأمثلة. Yiwen deg-neɣ ikker ad yeẓẓal. Tlata neɣ rebɛa, ɛerqent-as, di ṭhur. Tlata neɣ rebɛa. Lfiqh acu d-yenna? نبني على الأقل. Ini-as tlata, ur s-qqar ara rebɛa. Bnu ɣef cwiṭ. Tlata neɣ rebɛa, ini-as tlata. Awi-d tis rebɛa, yezmer ad tuɣal d tis xemsa, xaṭer keččini, nekkni ad k-nettwali ad tettẓallaḍ. Ɣur-neɣ tẓulleḍ rebɛa, tennekmal ṭhur. Mi keččini tcukkeḍ tlata neɣ rebɛa. Keččini ḥseb-itent kan d tlata. Bnu ɣef lyaqin. Lyaqin أين هو؟ Di tlata. Lyaqin d tlata. Rnu-d tayeḍ, ar ɣur-k d tis rebɛa s lqaɛida, ar ɣur-neɣ d tis xemsa, xaṭer nwala-k. D acu mi tfukkeḍ, ad d-tawiḍ sujud ssahwi lbeɛdi. Ayɣer d-nniɣ akka? النسيان لا يؤثر في المأمورات. Ur tezmireḍ ad d-tiniḍ, madam ttuɣ, ttuɣ, aba ad sellmeɣ mi yi-iɛǧeb u xlaṣ. Xaṭi. Wagi yesɛa lḥukm deg wayen nniḍen. بالنسبة لمستنكح الشك. Ma yella yiwen itettu aṭas, ittcukku aṭas, winna ad as-yini keččini ur xeddem ara sujud ssahw. Keččini melmi tebɣiḍ sellem, sellem, ufrat, tesɛiḍ muɛamala xaṣṣa. Axaṭer مستنكح الشك, yeɛni yeṭṭef deg ccek bezzaf, bac ur tetthudduḍ ara tazmert-ik, ur txeṣṣer ara lɛibada-ik, ccreɛ isemmeḥ-ak. Walakin النسيان الطارئ, hat lqaɛida, النسيان الطارئ, wagi يصدق على الشخص العادي. Kul yiwen deg yiman-is. Ad d-tiniḍ nekkini ur tettuɣ ara. Normal. Ṭhur, lɛaṣer, lmeɣreb, lɛica, ur tettuɣ ara. Ok. Mi kac nhar ad tettuḍ. Mi ara tettuḍ akkenni, ur hellek ara iman-ik. Ṭebbeq lqaɛida-agi, النسيان لا يؤثر في المأمورات، يعني لا تترك المأمورات، لازم تجيبها. Amek tǧibha, amek ad txedmeḍ? Bnu على اليقين. Anwi d lyaqin? D laqal. Xaṭer tenniḍ tlata neɣ rebɛa. Lukan d-tiniḍ snat neɣ tlata, ad k-iniɣ snat. Rebɛa rkaɛat yesɛa ṭhur. Tcukkeḍ snat neɣ tlata. Bnu kan ɣef snat, xaṭer dagi lyaqin. Awi-d tlata, rebɛa, mbeɛd. Balak ad uɣalent tlata, rebɛa, ad uɣalent rebɛa, xemsa ara uɣalent. Walakin keččini akka txedmeḍ. Xaṭer nnisyan-inek, نسيان طارئ. Mačči نسيان أصلي مستنكح. Ur iṭṭif ara deg, yuɣal d lehlak, d aṭṭan, winna tesɛiḍ rruxṣa ccerɛiyya i yiman-ik. Di Remḍan, kif kif. Tɣefleḍ, teččiḍ Remḍan-ik. Yaxi nehder-d fell-as فيما سبق. Nenna-d عند السادة المالكية, ma yella teččiḍ خطأ, tettuḍ, نسيان طارئ، طارئ. طرأ عليك النسيان. Kečč ad tuẓumeḍ normal. Yiwen wass, twalaḍ abelluḍ, teččiḍ, tettuḍ. نسيان طارئ. هل النسيان الطارئ يؤثر في المأمورات؟ Lukan d-tiniḍ يؤثر في المأمورات, ad k-iniɣ ih, mala ur tettɛawad ara. Tettuḍ dayen. Tettuḍ, teččiḍ, teswiḍ, mebruk fell-ak dayen. فقد أطعمه الله وسقاه. Yaxi nɛelleq-d f laḥadit-agi. Nenna-d Nnbi عليه الصلاة والسلام i d-yenna: أطعمه الله وسقاه. Ur d-yenni ara ur s-ittɛawad ara, ur d-yenni ara ur t-iɣerrem ara. Dagi, رفع الإثم, teččiḍ, teččiḍ dayen, teswiḍ. Ameɛna ur d-qqar ara nekkini dayen, ur ttɛawadeɣ ara, ad s-tɛiwdeḍ. Ayɣer? Axaṭer Remḍan-ik imečč. Remḍan, ur tuẓameḍ ara. D ṣṣeḥ, teččiḍ خطأ، نسيانا, ur tesɛiḍ ara lithm. Ad nessiwel i lḥadit wayeḍ. إن الله تجاوز لي عن أمتي، رفع عن أمتي الخطأ والنسيان وما استكرهوا عليه. صافي، رفع الإثم، رفع الإثم. Mačči رفع الوقوع. Xaṭer ma d-ini رفع عن أمتي الخطأ والنسيان. Hal tara lumma ur tɣelleḍ ara, neɣ ur tettettu ara? La. نفي هذا المعنى. Mačči, لا يقصد بذلك رفع الوقوع. لا، لا. هو سيقع. Daɣ رفع الإثم، معناه ur tesɛiḍ ara ddnub. لم تنتهك حرمة رمضان. Ur teččiḍ ara Remḍan tɛemmdeḍ. Winna yesɛa lḥukm weḥd-s. Winna tesɛiḍ lqaḍa مع الكفارة. 61 yum. Winna weḥd-s. Nemsefham? Nenna-d f ṣṣalat, nenna-d f ṣṣawm. Tura, ixi nenna-d النسيان لا يؤثر في المأمورات. ولكن النسيان يسقط بعض الواجبات. Ha-t-an. Xaṭer kul lqawaɛid akk mcuddent yakk. النسيان يسقط بعض الواجبات. Ad d-fkeɣ mital. Yiwen mi iruḥ ad yezlu ikerri, ad yezlu axerfi, ilaq ad d-yini besmellah. Neɣ ala? Ixi slem. بسم الله، الله أكبر. Akka neɣ mačči akka? Ṭayib. I ma tettuḍ? Ha-tt-an, l'uḍḥiya-nni, axerfi-nni, ikerri-nni, d leḥlal neɣ d leḥram? Ur d-tiniḍ ara besmellah. Dagi, ɛla balkum illa ṛṛay lfiqhi yessewḥac cwiya, yeqqar-ak belli l'uḍḥiya-nni fell-as yeɛfu Ṛebbi. Ur d-tiniḍ ara besmellah. Ssada Lmalikiya acu d-nnan? Nnan-d: البسملة واجبة. واجبة. البسملة واجبة. ولكن واجبة عند تذكرها، تسقط عند نسيانها. سقطت. منطق قوي. البسملة واجبة عند، حين تذكرها، temmektaḍ-tt-id, ini-d besmellah. تسقط عند نسيانها. Tettuḍ-tt, تسقط. عادي، الصحة، الأضحية صحيحة، سليمة، حلال، يجوز أكلها، كلش. Nnan-as: ya Lmalikiya, ayɣer? Yenna-yas: إنما ذبحها بإسلامه. Attan deg wul-is, netta aṣlan muslim. D ineslem. Yeẓra cci-agi ilaq ad yili. Bismillah, Allahu akbar. Meɛna yeɣfel fell-as, yettu-tt. Dagi, ad s-nessiwel daɣ: رفع عن أمتي الخطأ والنسيان وما استكرهوا عليه. Ṣafi, fkan-d adilla. من هذه الأدلة أنه yiwen ma ifat, ma yettu-tt, li'annu tella deg wul-is, d ineslem. إنما ذكاها، isem-is الذكاة. ذكاها بإسلامه. D'ailleurs, smeḥt-iyi, mi ma ṣeggad. Mi ara iṣegged akkenni, yaxi s temkḥelt. Aḥlalas ukan, ad yini bismillah. Neɣ ala? Ilaq ad yini bismillah. Tagi, taqafa-agi ssnen-tt. Yeɛni iṣeggaden. Ssnen-tt iṣeggaden. Bismillah. I ma yettu-tt, tella deg wul-is. Tella deg wul-is. إذن صافي، الحجة الأولى أنها مستقرة في القلب، ولكن اللسان لم ينطق بها. Bab-is yettu, جل من لا ينسى, d tatut. Tis snat, yenna-yak mačči am tẓallit tzemreḍ ad tt-treqɛeḍ. Taẓallit ad tt-treqɛeḍ. Remḍan ad s-tɛiwdeḍ. I tinna, ad tt-id-teḥyuḍ, d acu ad s-txedmeḍ? Dayen, ṣafi truḥ. I ma yella tezliḍ 40, 39 akk tettuḍ. Ṣafi 39 ad xeṣren. Meɛna tella une logique, smeḥt-iyi, lqawaɛid lfiqhiyya, simi leḥḥunt, simi nleḥḥu deg-sent, simi ttbanent-d lasrar. Nezmer ad tt-ncebbeh am uxxam. Ad k-d-yawi la maquette akken, twalaḍ ass-n, wagi d axxam, ah? Ur d-iban ara, mi yebda yebnu leḥyuḍ. Ur d-iban ara. Akin arju kan, ar din nekmal, am lǧameɛ-agi, Allah ibarek. Simi ileḥḥu, simi ileḥḥu, yettban-d yennekmal, ma ca Allah. Ula d lqawaɛid lfiqhiyya-agi, lmewḍuɛ-agi yeshel yewɛer, ah? Yeshel yewɛer. Rubbama yewɛer li'annu yeḥwaǧ ilaq ad yaweḍ akk lqawaɛid, ta tekcem di ta. Ta tekcem di ta, walakin daɣ yeshel ma t-nexdem akka mujazza'a, kul lqaɛida weḥd-s. Ha-t-an dagi, ad d-tiniḍ ttuɣ Remḍan, akken ɛiwed-as. Ad d-tiniḍ nekki ttuɣ, ur sɛiɣ ara ddnub, akken ur sɛiɣ ara ddnub. Ad d-tiniḍ amek akken ɛiwed-as, ɣrem yiwen wass, dayen, tefra weḥd-s. Nemsefham. I tagi n l'uḍḥiya, ad k-iniɣ tagi من الواجبات التي تسقط بالنسيان. Tusa-d lqaɛida nniḍen xaṣṣa بالبسملة. البسملة واجبة عند تذكرها، تسقط عند نسيانها. الحمد لله. Remède, am ṭṭbib ma k-d-yefka akken ddwa, i tinna, c'est cas par cas. Tagi qqaren-as di ccariɛa, isem-is fiqhu lḥala. Fiqhu lḥala, c'est cas par cas. Ad truḥeḍ ɣer ṭṭbib, ad k-d-yefk balak les symptômes kif kif. Yiwen ad s-yini kečč d corona, wayeḍ ad s-yini kečč d la grippe. Wagi yefka-yas ddwa, wagi yefka-yas ddwa. Ad s-tiniḍ kkseɣ l'allergie, kini rju, ad k-kkseɣ ddwa-agi, k-rreɣ ddwa-agi. Lqawaɛid lfiqhiyya akka. Lidalik lqaḍa, lqaḍi, mi ara iruḥ yettnawel lqawaɛid, ilaq ad yeḥrec, يوظف القواعد الفقهية المناسبة للقضية المعروضة. I tagi mačči d tagi, tagi mačči d tagi, هذه هي. Ṣafi, atan nemsefham, ad xtireɣ akka baɛḍ lqaɛida-agi yekfi, ad neḥbes kan deg-s. Faqat ger tacciwin, بين قوسين, mustenkaḥ ccek, wagi yenna-d yesɛa lḥukm xaṣ. Nemsefham? Xinna-awen-d ass-nni ṭṭbib icukk di kullec. Ad yaɣ luḍu, icukk. Ad iẓẓal, icukk. Winna yenna-as, aɣ luḍu, mi tfukkeḍ, dayen. Ur ttaǧǧa ara kini, waqila tzewreḍ imeẓẓaɣ-ik qbel aqerruy-ik. Ṣafi, à refaire, ulac à refaire. لا تبطلوا أعمالكم. Waqila afus mi tessardeḍ, ur tessawḍeḍ almi d dagi. Tḥebseḍ kan da. Ilaq ad d-awḍeḍ da. Kkes akk waqila-agi. Ccek-agi, ḥareb-it s sin ddwawi. Ddwa amezwaru, isem-is ṣerfu nnaḍer. Ur ttkunsunṭri ara. Lukan ad tettkunsunṭriḍ, ad thelkeḍ. Nniɣ-d yezmer ad yuɣal s ayen nniḍen. Tawwurt ad tt-iɣleq 40 merra. Ɣelq-itt, ɣelq-itt, ɣelq-itt. Lgaz, ixeddem la navette. Ɣelq-it, ɣelq-it, ɣelq-it. Surtout ma yesla lexbar n wi yemmuten. Ɣelq lgaz, ɣelq lgaz, ṛubini, alamma teṭṭerḍeq deg ufus-is. Iɣleq ṭumubil, awah, ad iffeɣ, ad ikcem, ad iffeɣ, ad ikcem, waqila ṭumubil. Yuɣal d lehlak, yuɣal d lweswas. U lweswas-agi ad idemmer bab-is, ad iddiṭrwi bab-is. Ṣafi, ddwa amezwaru, ṣerfu nnaḍer, لا تركز. Tuɣeḍ kan luḍu, dayen. Lukan ad iqqim lmexx-ik, ad ikunsunṭri. Waqila, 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 isem-is atan, waqila afus ayeffus, ur tetteffɣeḍ ara. Kif kif di tẓallit. Ad tkecmeḍ, Allahu akbar, iḥerrek uɛebbuḍ-ik, waqila acu d-yeffɣen. Waqila lwuḍu-inu iruḥ. Dɣa terwi tebberwi. Ad ak-yuɣal d lehlak di mkulci. Nniɣ-awen-d di Remḍan, yiwen yuẓam aggur Remḍan, iɛawed 20 yum. Imagine, ma ɛawdeɣ-as-d, qesdeɣ. 20 jours yettɛawad-asen. Ihu, deux tiers. Deux tiers ad sen-iɛiwed. Les deux tiers-agi, mi sen-iɛawed, daɣ ad sen-yettɛawad, ah. Axaṭer, c'est bon. Atan tuli-d ccerba, atan d ifelfel, atan, ya xuya, ayɣer? Ad ffɣen dagi, ma teffeɣ cwiṭ idammen dagi, ya ḥasra, anzaren-is, kulci yebṭel. Ma yexdem ddwa, ma yexdem-it uqerru, ad k-yini waqila yewweḍ-id. Smeḥt-iyi, walakin ẓriɣ acu d-qqareɣ. Yiwwas yiwen ihlek mliḥ lecɣal-agi. Yenna-yak, wellah ar akken la ssneɣ i ladan ad tqellqeɣ. Da tewweḍ-d lmeḥna. Xaṭer ad iqqim saɛtin tlata yettaɣ luḍu, ha? Aw, c'est pas facile, ha? Ur d-nniɣ ara kan à peu près, ẓriɣ acu yellan. Mbeɛd, mi yekcem di tẓallit, mazal lmexx-is di luḍu. Daɣ di tẓallit, ma yeẓẓul weḥd-s, d tawaɣit. Allahu akbar. نويت صلاة الظهر, yewweḍ yiwen almi d-yenna, mi ara ẓalleɣ deffir n ccix, ilaq ad bdeɣ isem n ccix. Nwiɣ ad ẓalleɣ ṭṭhur deffir n ccix leflani. Ihuh. Ma yeẓẓul weḥd-s, d tawaɣit. Ass-nni yusa-d, yenna-k, ufiɣ-as tifrat. D acu-tt? Yenna-k, ǧǧiɣ taẓallit. Twalaḍ amek, u dagi, lweswas lxennas-agi yewɛer. D ayen imi d-iwɛer tagi. Ama dagi, ini-as daɣ cerɛen ur ttagad. Xaṭer ilaq ad tekkseḍ lxuf. Nenna-d llan sin ddwawi. Ddwa amezwaru, ṣerfu nnaḍer. Lḥel wis sin neɣ ddwa wis sin. Ini-as ccerɛu, tacerɛit, tsemmeḥ-ak. Daya, tefra weḥd-s. Hada ma kan. Am akken tsemmeḥ i win iẓallen s iɣimi, win iẓallen bil ima, win iẓallen f uyeffus, win iẓallen rekɛtin ṭhur di ṣṣfer, lɛaṣer snat, taqdim, taxir. Tigad-agi akk c'est des faveurs, ruxas cerɛiyya, bac bnadem yeɛbud Allah bi yusr. Lqaɛida nniḍen, كل مجتهد في الفروع الظنية مصيب. أم لا؟ الفروع الظنية، يعني، nenna-d القطعيات لا اجتهاد في مورد النص، ولكن الظنيات يجوز فيها الاجتهاد. هل ترى، netta ikemmel، كل مجتهد في الفروع الظنية مصيب أم لا؟ بعدين، أو المصيب واحد بعينه. إيه، dagi تطرح فكرة تعدد الصواب أو وحدانية الصواب. Ṣṣwab d yiwen, neɣ izmer ad yili mačči d yiwen. Tikwal dagi tettruḥu, même gar-aneɣ, di lumuṛ-nneɣ n ddunit, ad tafeḍ yiwen di tfamilt, ad d-yimpozi ṛṛay-is. Kini ṣṣwab d wa. Muckila. Sens unique. Wagi, ad tafeḍ macakil yid-s. Kini ṛṛay-iw d netta kan i d ṣṣwab. I wiyaḍ, la, la. Ṛṛay-nwen akk yeɣleḍ, yeɣleḍ, ṛṛay-iw d ṣṣwab. Netta yezmer ad d-yini, akken d-yenna Ccafiɛi, netta ṣaḥib lmaqula-agi, yenna-ak: رأيي صواب يحتمل الخطأ. Ṛṛay-iw yeṣweb, yezmer ad ɣelḍeɣ. Abba yesɛa tiqa deg yiman-is. رأي غيري خطأ يحتمل الصواب. Ad d-iniḍ yella l'excès. Ini-d yella l'excès. Maɛlic, a xuya, même awal-agi, d ṛṛay, yenna-t-id wergaz, mačči dɣa yenna-t-id Ccafiɛi dɣa dayen, teddez tebrez. Xaṭi. Ad k-iniɣ, mumkin ad d-ifadiɣ, ad k-iniɣ, wellah ar yesɛa tiqa deg yiman-is. Yesɛa tiqa deg yiman-is. Tafeḍ yiwen ur itettu ara. Kini cfiɣ. Yecfa. Iceffu aṭas. Wayeḍ laṣel d tatut. Lḥayat-is tebna ɣef tatut. Yettu, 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 yettu. Tikwal ad tt-id-yawi swaswa. Tagi d ɣer Rebbi subḥanu. Ayɣer d-nniɣ awal-agi? Bac ad d-iniɣ belli ṛṛay-agi, lqaɛida-agi, كل مجتهد في الفروع الظنية مصيب. Di ddeṛs-nni iɛeddan, niwi-d, nehḍer-d f lqaɛida nniḍen i d-yennan belli win ara yejtahden في محل الاجتهاد yesɛa aǧran ma yewwi-t-id swaswa. Yesɛa yiwen lajer ma yeɣleḍ. Yak akka, إذا اجتهد الحاكم, yiwen ma yella yejtahd, فأصاب, yewwi-t-id swaswa, فله أجران، أجر الاجتهاد وأجر الإصابة. I ma yella yejtahd yeɣleḍ, yenna-ak له أجر. Ṣafi, lajer yella, yella. Nemsefham? D acu nefka-d lqawaɛid? Yenna-ak الاجتهاد يكون من أهله في محله. Ha, tefra weḥd-s. الاجتهاد يكون من أهله في محله. Tagi ncerreḥ-itt-id, ur d-nettɛawad ara. من أهله, win yesɛan les capacités neɣ les compétences, d wagi. في محله, deg umkan n lijtihad. Ur d-qqaḍ ara nekkini ad jtahdeɣ Remḍan, ad t-id-nawi janvier, ad t-nfiksi janvier. Acu n lijtihad-agi? Tagi الاجتهاد مرفوض. لا اجتهاد في مورد النص. فمن شهد منكم الشهر فليصمه. Remḍan ittezzi f lefṣul. Ad d-yas i ccetwa deg unebdu di kullec. Ur d-qqar ara lɛica ad nẓall ṣṣbeḥ sebɛa rrekɛat, deg yiḍ ad nẓall kan snat. Xaṭer deg yiḍ neɛya, ad nẓall kan snat. Mi ṣṣbeḥ, non, nekker-d seg yiḍes, nezmer ad nẓall sebɛa. Lɛica, ccfeɛ d lewter. Tigad-agi, لا اجتهاد في مورد النص. Zzakat, am akken nehḍer, ur d-qqareḍ ara nekk ad xedmeɣ zzakat 20 gram ntaɛ ddheb. Kini xaṭi, ilaq 85, tigad-agi ulac deg-s. Walakin fi lmajal ḍḍanni, la deuxième zone, umi nsemma دائرة الظنيات، دائرة الاجتهاد، دائرة القطعيات، ulac الاجتهاد، القطعيات المحكمات. الآية السابعة من سورة آل عمران: هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات. المجال الظني، الدائرة الظنية، الاجتهاد مسموح، مسموح. Nefka-d الأمثلة bla ma nɛawed-d. Alors, ṣafi, bac ad ncudd lqaɛida-nni akked lqaɛida n wass-a, acu d-nenna? Tis 11: كل مجتهد في الفروع الظنية مصيب أم لا؟ Nekkni ad d-nini إما مصيب إما لا يصيب، ولكن الأجر الاجتهاد مضمون إن شاء الله. Mbeɛd ikemmel: أو المصيب واحد بعينه. Yiwen kan i tt-id-yiwin swaswa. Daɣ dagi c'est cas par cas. Yella wanda yiwen kan i tt-id-yiwin. Lukan ad ixṣer wagi, neɣ ad texṣer trisiti, neɣ d acu, ad d-ffɣen wigad yessnen, bien sûr, mačči d wigad ur nessin ara. Temtem ad ixdem diagnostic, ad k-yini anda yella lxalal, ad iruḥ akka ad tt-id-yawi swaswa. Allah ibarek. Balak wayeḍ-nni ad tezzi yettenneḍ. Ittezzi yettenneḍ. Yewwi-tt-id swaswa, Allah ibarek. Izmer ad tt-id-awin di sin, ad s-yini mi nekkini xemmemeɣ fell-as. Ɛadi. Ayɣer di la médecine, même di la médecine, mačči science exacte. Yella wanda ad mlilen les colloques, ad mlilen, ad nejmaɛen les médecins, ṭṭebba, ad jtahden bac ad xedmen diagnostic-nni. Mačči d ayen isehlen. Tikwal ad refden ifassen, akken, wellah ma nezmer, ur neẓri ara. Allah Rebbi i yeẓran. Mi daɣ dagi, llant lqawaɛid, ad sent-nessiwel mbeɛd. العبرة باليقين، فإذا تعذر اليقين ننتقل إلى التغليب، وإذا تعذر التغليب. Kayen ccɣel les vitesses, ta deffir ta. Kul lqaɛida deg umkan-is. Walakin nitni, أمروا بالاجتهاد. D aya. Muɛad bnu Jabal, yaxi tagi من الأصول التي ذكرناها. Nnbi عليه الصلاة والسلام yenna-yas: بما تقضي بين الناس؟ Yenna-yas: بكتاب الله. S wayen yellan di Lquran. فإن لم تجد, imi ur tufiḍ ara, yenna-yas: فبسنة رسول الله. Ayen i yeḥfeḍ, ayen i yessen. Yenna-yas: فإن لم تجد, yenna-yas: أجتهد رأيي ولا ألو. Yekfa wawal. Din ad xedmeɣ allaɣ-iw, ad sxedmeɣ allaɣ-iw, ad jtahdeɣ, لا أدخر جهدا, ad xedmeɣ tazmert-iw. Yenna-yas: الحمد لله الذي وفق رسول رسول الله لما يرضي الله ورسوله. يعني أجازه. Tura ad d-fkeɣ mital, balak dekreɣ-t-id فيما سبق, dekreɣ-t-id yaqinan, walakin acḥal aya, nniɣ-d sin-nni n ṣṣuḥaba, xaṭer lmital-agi ad ɣ-d-iwḍeḥ tamsalt-agi swaswa. Sin n ṣṣuḥaba llan fi safar. Yekcem weqt n tẓallit, ur ufin ara aman, d acu xedmen? تيمما. Tagi msefhamen, xaṭer l'aya, ama di surat Lmaida, ama di surat Nnisa: فتيمموا صعيدا طيبا. Xedmen tayemmum, ẓullen, fi had ssaɛa ur mxalafen ara, xaṭer ulac aman, ad ruḥen ɣer lwuḍu, ad ruḥen ɣer tayemmum. الطهارة المائية أصل، الطهارة الترابية بدل، بدل، c'est الأصل والبدل. Akka. Mbeɛd ufan aman. Ha-t-an sɛeddan-d limtiḥan. Ufan aman qbel ad tfukk lweqt n tẓallit. إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. Ufan aman qbel ad ifukk lweqt n tẓallit. Ini-yi-d acu ad txedmeḍ. Ixas-nni fkiɣ-d ssual, tǧawbem-d ra'yani. Yiwen uṣeḥbi yenna-yas: nekkini ur ttɛawadeɣ ara, axaṭer tyemmmeɣ imi ulac aman. Tura, imi ẓulleɣ, ẓulleɣ. Yeɛni دخل في الطاعة بوجه مشروع، لم يدخل في الطاعة بوجه غير مشروع. Non. Légitime, légal. Yekcem, itiyemmem, iẓẓul. Ulac wara d-yinin ayɣer. Igerrez, ṣaḥit. C'est bon, ini-as ur ttɛawadeɣ ara nekkini. Wayeḍ nniḍen ixemmem. Ini-as tura, tiyemmemeɣ, ẓulleɣ. Mi ufiɣ aman qbel ad iɛeddi, ur ifuk ara lweqt n tẓallit. اجتهد، اجتهد، iruḥ yuɣ luḍu, iɛawed i tẓallit. Subḥan Allah, tagi tezmer ad teḍru yakk akka gar-aneɣ. Truḥem di sin yid-wen, ad temxalafem. Yiwen akka, yiwen akka. Iɛawed i tẓallit. Kemmlen tikli-nsen. Xedmeɣ-awen-d commentaire, ad s-d-ɛiwdeɣ. Nniɣ-awen-d mačči ma nemxalaf dɣa dinna nefreq. Dagi ad truḥ. Xaṭer lfiqh yettawi-d même s rebga. D ṛṛay-iw ara iɛeddin neɣ ma ulac. هذا فراق بيني وبينك. U tagi teḥwaǧ aṭas n ttrebga, dagi ad tekcem ttrebga, ad tekcem lmux. Est-ce que العقل يستوعب الخلاف أم لا يستوعب؟ Ṣaḥ? Teḥḍer-awen la discussion gar-awen, ad tebɣuḍ ad trewleḍ, ad teffɣeḍ direct. Neɣ ala? Ad tafeḍ yiwen iṭṭef awal, akin ṭaf, ṭaf, yiwen kan, sens unique. Lukan ad tɣelḍeḍ, ad d-tneṭqeḍ, ad s-tiniḍ yella ṛṛay wayeḍ, la, la, ulac ṛṛay wayeḍ. Muckila. لا تحاول. Axaṭer pour rien. Ima yella yewseɛ lxaṭer-is akini, oui. Bon, mesteɛd ad ak-semḥseɣ. Illa يروى عن الإمام، هذا الحكاية تروى عن بعض العلماء، منهم الإمام الشافعي. يعني كلما جادلت أحدا إلا وسألت الله أن يظهر الحق على لسانه. Niveau. Inak mi judleɣ yiwen, s-qqareɣ a Rebbi, beggen-d lḥeqq f yiles-is. Awi-d kan ad iban lḥeqq, ad t-nwali. Dayen. Yaxi-nni daxel n twacult, ad d-iffeɣ gma-k ameqqran, gma-k amecṭuḥ, ad ken-ixreb kullec. Kini ṛṛay d wa. Les projets, ad nexdem tafellaḥt. Ayen nniḍen akk ulac. Ya weldi, ad nexdem cwiṭ akka, cwiṭ. Non. I tfellaḥt, d acu ara nezreɛ? Aseggas ad nexdem timẓin. Ya weldi, ad nexdem timẓin, irden. La, la, timẓin. I taggara, smeḥt-iyi ma xedmeɣ-d les parenthèses-agi, parce que ur bɣiɣ ara, ur nebɣi ara, mačči kan nekkin weḥd-i, ur nebɣi ara ad yili lxilaf di ddin, di lfiqh, d ssebba bac ad nemyerwi, ad nediterwi, d aditerwi. Aditerwi-agi, wellah ma yelha, ad nessewseɛ lxaṭer-nneɣ. D ayen mi d-tusa lqaɛida, لا إنكار في مسائل الخلاف. لا إنكار في مسائل الخلاف. المسائل الخلافية ad qqiment xilafiyya akka alma tenger ddunit, yerna لحكمة أرادها الله. Fkiɣ-awen-d mital, المبيت بمزدلفة. Llan wigad yeqqaren waǧib, ḍebber aqerru-k. Ma truḥeḍ si Ɛarafat ar Minan, ad tawḍeḍ Lmuzdalifa, ad tẓalleḍ lmeɣreb d lɛica, ǧemɛ ta'xir, qaṣr, wa tjemɛeḍ lḥaṣayat, wa tenseḍ dinna. Ih, walakin la ṛṛay dinna xaṭi. عند السادة المالكية، yenna-yak الواجب هو حط الرحال. D aya kan. Ad d-tersem si ddabba neɣ ma ɣef uḍar ḥbes, ẓẓal lmeɣreb d lɛica, ečč talqimt neɣ cwiṭ n waman, kemmel abrid-ik. Ruḥ ar Minan ɛadi, iǧuz 100%. Ur tesɛiḍ la lfidya la walu. Melmi ẓran medden d acu yeswa lfiqh-agi? Asmi ḥeṣlen les vagues, lɣaci, lmut, kulci yella. Kulci yella, wigad ijerrben ẓran. Lḥemdulillah, imi هناك رأي فقهي معتبر يجوز. Qbel ad naweḍ Lmuzdalifa deg yigenni, aql-aɣ di l'avion. Qrib mazal 30 minutes ad naweḍ lmiqat. Yallah, nekkni aql-aɣ dagi. Llan wigad seg-neɣ yelsan libas l-iḥram, ad xedmen nniya muḥadat lmiqat. Lmiqat ata da. L'avion attan deg igenni. Mi ara tɛeddi, ad xedmen nniya n liḥram, والنية محلها القلب. Ken-iɛin Ṛebbi. I wiyaḍ, ulac la libas liḥram, la walu, la niyat liḥram. Almi wwḍen lyabisa ar Ǧedda, ters-d l'avion, s ttawil, ruḥen uɣen luḍu, lsan libas liḥram, uẓun rkeɛtin ma bɣan, neɣ akken ayen ilaqen, neɣ fariḍa من الفرائض. لبيك اللهم عمرة متمتعا بها إلى الحج، لبيك اللهم لبيك. Ruḥet kan s leɛqel. Ma nefhem tacerɛit, ur nettemxalaf ara deg igenni. Imi ur nefhim ara, ḍrant lmacakil deg igenni. Ad iruḥ yiwen ad k-yini, mazal-ik ur telsiḍ ara, ur texdimeḍ ara nniya. Lḥiǧ-ik à refaire. Ya wldi, nekkini wellah ma ẓriɣ, nekk sliɣ i ccix n taddart, neɣ Ccix Brahim yenna-d, a sidi n baba, normal, iǧuz, nekk libas liḥram atan deg uvaliz, avaliz atan di l'avion, deg uɛebbuḍ n l'avion, icewwec-ik, iqelleq-ik, ixdem-ak lehlak. Ikcem le mauvais sang, siḍ acḥal akka jemɛeɣ duru duru, ffeɣ-d i lqerɛa, tura iruḥ lḥiǧ-iw. Twalam aniwer nessaweḍ? Ayen d-nniɣ akka yeḍra, ha? U yeḍra, u yeḍra kter n wannect-a. I wigad ara yekkubrin bac ad aɣen luḍu deg igenni, id ya Rebbi teṭṭerḍeq l'avion. Le commandant ad ten-ittḥellil, ad ten-ittḥawat. Ken-ihdu Rebbi, normal. Ad aɣen luḍu, u normal. Ya wldi, xir, ncallah. Twalam amek netta Rebbi ad iqqar: وما جعل عليكم في الدين من حرج. Nuɣal s yisem n ddin, imi ur nefhim ara timsal-agi, yeḍra, llant des dépassements timeqqranin. Ad syiɣ ad awiɣ. Tura ad uɣaleɣ ɣer sin-nni n ṣṣuḥaba-nni, ṣafi yiwen ur iɛawed ara i lwuḍu i tẓallit, wayeḍ iɛawed-as. Kemmlen abrid-nsen normal. Asmi wwḍen ɣer Nnabi صلى الله عليه وسلم, ḥkan-as. Yenna-yas i winna: ur nɛawed ara taẓallit, ha? Ur nɛawed ara lwuḍu. Iteyemmem iẓẓul, d aya. Yenna-yas: أصبت السنة وأجزأتك صلاتك. Yessulaji, yefreḥ. أصبت السنة, tewwiḍ-tt-id swaswa, وأجزأتك صلاتك، يعني صلاتك صحيحة لا تعاد، ذمتك غير مشغولة بالصلاة. Dayen, yefreḥ neɣ ur yefriḥ ara? Yefreḥ. Win nniḍen la yettraǧu, ṣafi. Madam ameddakel-iw, yenna-yas, ikonfirmi-yas, atan swaswa, lmeɛna-is nekkini à côté de la plaque, nekkini out. Ur tettut ara wis sin-nni, yuɣ luḍu, iɛawed i tẓallit. Yenna-yas i winna: لك الأجر مرتين. Lajer-nni amezwaru, imi yeẓẓul s tayemmum, lajer wis sin, imi yuɣ luḍu, iɛawed i tẓallit-is. Yefreḥ wis sin, ur yefriḥ ara. Leɛtab-is ur iruḥ ara baṭel. Wagi yefreḥ, wagi yefreḥ. Yaw tura nekni, ayɣer ur nessexdam ara lfiqh bac ad nefreḥ, ad nessefreḥ lɣaci? C'est une question, hein? Su'al. Ayɣer ur nessexdam ara lfiqh bac ad nessefreḥ lɣaci? بمعنى آخر، لماذا لا نستخدم الفقه الإسلامي لإدخال السرور إلى الناس ورفع الحرج عنهم، والحرج مرفوع بنص الكتاب والسنة؟ لماذا نحاول أن نفرض قناعاتنا على الناس فرضا قسرا بممارسة الشطط؟ ماشي التعسف، rnu cwiṭ la dose, بممارسة الشطط. Tagi رسالة لنا باش نتعلم من الفقه ما يرفع من عنا الحرج. Ha-t-an. Tura ad nuɣal. Tella lqaɛida nniḍen daɣ مهمة جدا, d acu-tt? قاعدة ما قرب من الشيء هل له حكمه أم لا؟ Ima tafeḍ ما قرب الشيء neɣ ما قرب من الشيء, neɣ ما قارب الشيء يأخذ حكمه. Ad fkeɣ amtila. Ima yella nniya, ad tekkreḍ ad taɣeḍ luḍu. Normalement, lmefruḍ, النية تكون مقترنة بالفعل. Ilaq ad dduklent. Mačči ad ternu ad txedmeḍ nniya f 9 n ṣṣbeḥ, ad taɣeḍ luḍu f 1. Xaṭi. Ilaq nniya ad teqreb, ad teqreb, nniya تقترن, mačči ad teqreb, تقترن مع الفعل, akked lxedma. Taẓallit, ur nxeddem ara nniya n lɛica f 4 n tmeddit. Nwiɣ ad ẓalleɣ lɛica, mačči akka. Mi nekker ad neẓẓal, النية تقترن مع الفعل، مع الطاعة. هذا هو الأصل. I tura, ima yella nniya teqreb, ma teqreb, إذا قارب الشيء أخذ حكمه. Meɛnah, ma tenniḍ-tt-id بوقت وجيز, cwiya kan lweqt qbel ad taɣeḍ luḍu, iǧuz. Qbel taẓallit cwiṭ, iǧuz. Zzakat, yaxi zzakat ilaq di lweqt. Di lweqt ad teffeɣ zzakat. U twalam di corona-nni akk di ayen i iɛeddan, teffeɣ-d fatwa, لظروف lehlakat وكذا إلى آخره, ma tecfam akk ijjal-nni, akk isem-is, l'oxygène وكذا, la crise tameqqrant. Teffeɣ-d lfatwa belli iǧuz bnadem ad issufeɣ leɛcur-ines qbel aggur neɣ cehrayen, iǧuz. Ayɣer? قارب، أخذ حكمه. Ṭeyyeb, ad txedmeḍ ṭṭawaf. Tagi dɣa tḍerru i lɣaci. Normalement سبع أشواط. Mbeɛd, almi d-tkecmeḍ ɣer texxamt, wellah ar waqila, ẓriḍ, aw xemsa kan i xedmeɣ ya. Amek ad txedmeḍ? Dɣa kullec à refaire? لا، لا. قارب الشيء. Xemsa teqreb ar sebɛa. Ih, rebɛa teqreb ar sebɛa. Kter من النص. Kkes-as aɣbel. Tigi من دقائق الفقه. D timecṭaḥ. Kkes-as aɣbel. Sqar akcini ruḥ, ilaq سبع أشواط. Ilaq ruḥ ad tuɣaleḍ, ruḥ ar Tenɛim, neɣ ruḥ ar Ṭaif, neɣ amek ad txedmeḍ, إلى آخره, ruḥ. Xaṭi. ما قارب الشيء أخذ حكمه. Cfut-as i lqawaɛid. Tigad-agi yakk atan nefka-d lḥulul, nefka-d lḥulul. Walakin tura, ak-iniɣ efk-iyi-d daɣ lqaɛida daɣ i iḥekmen lecɣal-agi, ak-iniɣ rju. Llant tlat maḥeṭṭat. الأصل في الشريعة اليقين. تبنى الأحكام على اليقين. اليقين. إذا تعذر اليقين ننتقل إلى التغليب. الغالب على الظن. الغالب على الظن. Nekkni tikwal neqqar mu iǧerreb ad skiddbeɣ, s teqbaylit akka. Akini maleɣ akka, acḥal teččiḍ? 12 n yum neɣ 14? Kter lmux-iw iruḥ ar 12. خلاص، الغالب. تبنى الأحكام على الغالب. Ayɣer da qqaren qaɛida fiqhiya nniḍen, attan da dakin. Acu d-qqar? Nnan-d: العبرة بالغالب، أما الشاذ فلا حكم له. العبرة بالغالب، أما الشاذ فلا حكم له. Kul qaɛida tessawel i tayeḍ. Ad nuɣal ar tagi. إذن تبنى الأحكام على اليقين. إذا تعذر اليقين تبنى الأحكام على التغليب. إذا تعذر التغليب تبنى الأحكام على التقريب. Atan tefra, teddez tebrez. تبنى على اليقين، ma ulac اليقين على التغليب، ma ulac التغليب على التقريب. Akin lqebla anda tella? Dagi neẓra, aql-aɣ di lǧameɛ, aql-aɣ. Imala di lexla, di lexla, aḍu, tagut, d acu ad txedmeḍ? Anda neẓra? Ur ẓriɣ ara. Aql-aɣ nleḥḥu di lexla. Ad neẓẓal, ilaq nestaqbil lqibla. نجتهد، نتحراها. Lɣalabat ḍḍann. Balak akka waqila abrid-agi, s adrar-agi, surtout win issnen, yeɛni, leǧwahi, ad ixdem cwiya les repères. Cwiya les repères, ad k-yini الراجح، الغالب، الغالب على، atta lqebla akka. Ma yella ulac, xdem بالتقريب والسلام. فثم وجه الله. Am akken kunni di l'avion, matalan, mačči تسقط. Tagi qqaren-as تخفيف إسقاط. تسقط. Haw, lukan ad tt-ncudd tagi ɣer tina liwli, ha? Lbesmala-nni. تخفيف إسقاط. Lqaɛida-agi cfut-as mliḥ, ad tt-neḥwiǧ, ha? Yerna ad tt-neḥwiǧ di mkullec, ha? Même di tudert-nneɣ. Di ttiǧara, di listitmar, deg idrimen, d areṭṭal. Acḥal i s-treḍleḍ? 100 melyun neɣ 95 melyun? Walit. Mbeɛd, melmi i ilaq ad ten-id-yerr? Aseggas neɣ ɛamayen? Tigad-agi yakk. Mbeɛd tkecmeḍ zzakat, txedmeḍ l'inventaire, l'inventaire. Ilaq ad txedmeḍ lǧerd bac ad tɛecreḍ. Yella wa d-yini nekkini ad xedmeɣ exact? Jamais. Jamais. Ad txedmeḍ électroménager, ad txedmeḍ pièces détachées. Ad teqqimeḍ balak aseggas ur tettafeḍ ara iman-ik. Ḥseb ta, ḥseb ta, le stock, le stock mort, إلى آخره. Tafeḍ iman-ik ur txeddmeḍ ara, ad tɣelqeḍ taḥanut-ik, mi k-d-nnan ass-nni nekk aql-i ḥettbeɣ. D acu tebɣiḍ a xuya? Tḥebseḍ akk ddunit keččini akk. Yeḥbes l'économie, yeḥbes l'investissement. Tɣelqeḍ. Xir ncallah. D tagi d ccariɛa, non? Ccariɛa ur k-tenni ara akka. Mumkin saɛtin tlata ad txedmeḍ l'inventaire-inek. Ɛadi. Acḥal n tmacinin, acḥal n pièces détachées, acḥal kada. Xdem s lqawaɛid-agi. Anda tesɛiḍ lyaqin, lyaqin. Tesɛiḍ tipyasin-agi yaqin, swant tuɣeḍ-tt-id s kada wa kada, سعر الجملة كذا وكذا، سعر البيع كذا وكذا, bla ma kecmeɣ di ttafaṣil, banent, ya lyaqin. Tiyaḍ, wellah, Rebbi teɣlib. Wellah, tagi waqila kada wa kada, walakin waqila kada wa kada. I tayeḍ, بالتقريب, à peu près. Ih, à peu près. يجوز لك ad txedmeḍ à peu près. عادي. Walakin s les vitesses-agi, ha? اليقين، التغليب، التقريب, u tefra taluft. Ur hellek iman-ik, ur ttḍeyyiɛ lweqt-ik, ur illi. Nemsefham? Yalla. Tura nuɣal lqaɛida nniḍen, tenna-d: الأمر هل يقتضي التكرار أم لا؟ Llant الأوامر di Lqur'an wala di Ssunna. هل الأمر يقتضي التكرار؟ Mi d-tufiḍ amr ilaq ad t-tettɛawadeḍ, neɣ لا يفيد؟ Akka neɣ akka? Bɣiɣ ad akent-sleɣ, maɛlic ad d-nṭeq yiwen d yiwen. Ma d-tafeḍ أوامر القرآن وأوامر السنة. Est-ce que كلما قرأت الأمر لازم تطبقه؟ يعني تكرار الأمر، تكرار الفعل مع تكرار الأمر. Wala d-iǧawben seg-wen. Aẓer kan, logiquement, s la logique, s lmenṭiq. Matalan, yaxi tikwal ladan, tafeḍ aṭas i yedden lǧameɛ-agi, yedden lǧameɛ-agi, yedden lǧameɛ. Nekni المطلوب منا محاكاة الأذان، المؤذن. Yax. Ad d-yini الله أكبر, ad d-yini الله أكبر، أشهد أن لا، أشهد، mbeɛd ad d-yini حي على الصلاة، لا حول ولا قوة إلا بالله. Est-ce que melmi i nesla i lmu'eddin, ilaq ad t-id-nedbeɛ, neɣ yiwen kan? Ata fkiɣ-am-d l'exemple bac ad d-iban ssual akter. Naɛam? Naɛam, a mmi? ما شاء الله. فرض كفاية. Ala, ǧaweb-d ɣef tagi kan, fi ladan. Llan kif-ik, ad nelḥu dagi. Nesla i ladan. إيه، فرض على كل واحد. Walakin, ima yella nesla-yas i ccix, lǧameɛ Ṛṛeḥma, nesla i ladan, netbeɛ-it. Ifuk kan ikem, inṭeq-d wayeḍ, inṭeq-d win n Friḥa. Ah, tura tfehmeḍ-iyi. Yiwen kan, wallah ar tt-id-tewwiḍ swaswa. Yiwen kan. الأمر لا يفيد التكرار. لا يفيد التكرار. Tewwiḍ-tt-id swaswa. 10 على 10. Ula keččini 10 على 10. Nemsefham. Ad rnu. Ima yella win صلاة ركعتين تحية المسجد. النبي عليه الصلاة والسلام yenna-k: إذا دخل أحدكم المسجد, yenna-d: فلا يجلس. Ur yettɣimi ara siwa حتى يصلي ركعتين تحية المسجد. صح؟ I tura ma yella nekk yid-k ad netteffeɣ ad nkeččem. Est-ce que mi d-nekcem ilaq ad nẓall? Anwa i ilaq ad iẓẓall ركعتين؟ تفضلوا. Anɛam? Abrid amezwaru. Tkecmeḍ-d di weqt lḥil, weqt lḥil, ad tẓalleḍ ركعتين. صح. Imala d limam neɣ d axeddam, itteffeɣ ikeččem. Est-ce que ilaq mi d-yekcem ad iẓẓall ركعتين؟ الحمد لله, ha-t-an nemsefham. Ad nemsefham yiwet yiwet kan, ha? Ṣafi, ad d-tiniḍ شرعا فقهيا d lfetwa, ad d-tiniḍ anwa i ilaq ad iẓẓall ركعتين, win d-ikecmen lǧameɛ di lweqt n lḥil, tǧuz nnafila, بنية المكوث, yesɛa nniya ad yeqqim. Tura ttwaliɣ lixwa d-kecmen, win d-ikecmen iẓẓall ركعتين. Maɛlic ad yehder, ǧǧet حرية التعبير, arrac-nneɣ ttwaxedmen i wawal, normal. حرية التعبير. Yaxi nemsefham. Ṣafi, win d-ikecmen s nniya bac ad yeqqim. Ima yella نية العبور, bac ad iɛeddi, ikcem-d syin ad yeffeɣ syagi. Ṣafi, Ɛebd Nnur mi d-ikcem, ilaq ad yetteffeɣ ad ikcem, xaṭi, ɛadi. Ikcem-d tura yeqqim yeẓẓul. Mi madam netta yetteffeɣ ikeččem, matalan, Allah ibarek, yesɛa ccɣel netta akked leḥbab, ad ten-iḥrez Rebbi, ad ken-iḥrez Rebbi yakk. Ɛadi. Ur s-yettɛawad ara. Yiwen ubrid kan dayen. Ma d axeddam ur yettẓall ara aṣlen. Ṣafi, atan dagi nemsefham. Ad nernu tin nniḍen. I win akkenni سجود التلاوة, yella neɣ ulac-it? سجود التلاوة. Ix ad teɣreḍ. Nekni di Lmalikiya nesɛa 11 موضعا. 11. Anda ilaq mi nesla i آية السجدة ad nesǧed. Yerna يسجد القارئ neɣ التالي والسامع, المتعلم, ccix ad isɣar, yewweḍ-d l'aya-agi, netta ad isǧed, nekk qqareɣ ɣur-s ad sejdeɣ, ɣas netta i d-yeɣran. Walakin ssual, i win akken la iḥeffḍen ṣṣura anda tella آية السجدة, ad tt-iḥeffeḍ, ah? Ṣafi, mi d-yewweḍ ɣer ɣur-s, ilaq ad isǧed. Mi yufa kan فاسجدوا, ad isǧed. لا، لا. التكرار، الأمر لا يفيد التكرار دائما. Nemsefham? Twalam amek d-tenṭeq tagi? Ilaq ad d-tenṭeq akka. Lukan ad s-tiniḍ ad tḥefḍeḍ ṣṣura anda tella ssejda, mi d-tiwḍeḍ ar aya-nni ad tseǧǧideḍ, kini, wallah ma zemreɣ, kul ma sǧed, sǧed, nekk déjà lmux-iw yettmuqul amek ay concentré ad yeḥfeḍ, neɣ ad tt-rreɣ kan i ssujud. U balak l'aya-nni d tin i s-iweɛren, ayat ssujud-nni. Ṣafi, as-d-iɛiwed, xaṭi. إذن قاعدة في، بالمناسبة هذه القاعدة قاعدة مشتركة يستخدمها الأصوليون في الاستنباط ويستخدمها الفقهاء في جمع الشتات، شتات الفروع الفقهية. هي القاعدة-yagi ad teṭṭfeḍ كتب الأصول ad tafeḍ الأمر، الأمر. هل الأمر يفيد الوجوب؟ Ad tt-id-awin di couloir-agi. هل يفيد الوجوب؟ الأمر، un ordre. هل الأمر يفيد الوجوب؟ ها كنت فتح السؤال، يلا. الأمر يفيد الوجوب في قوله تعالى: فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله. في نفس الوقت هل يفيد التكرار أو لا؟ كثير يقع في هذا الإشكال، يكرر الاستعاذة، ولكن المطلوب هي استعاذة واحدة في مجلس واحد. شكرا، بارك الله فيك يا شيخ. Tafeḍ l'aya kini فاستعذ بالله، صافي أمر، ما يكرر. لا، المطلوب هو مرة واحدة. Yiwen n ubrid, yiwet n tikkelt. Liser, liser, liser. Twalam liser neɣ amek ackit? Tura سؤال آخر. هل الأمر يفيد الوجوب؟ Neɣ يفيد الاستحباب؟ Neɣ ماذا يفيد؟ Bɣiɣ ad akent-sleɣ. Ma d-tafeḍ amer di Lqur'an. أقيموا الصلاة, wajeb neɣ mačči wajeb? وآتوا الزكاة, wajeb neɣ mačči wajeb? Di lḥadit, سم الله, bac ad teččeḍ, ad d-tiniḍ bismillah. Wajeb? Wajeb. وكل بيمينك. I ma yella d azelmaḍ, netta lxilqa-is, iketteb yes, yettaru yes, yettṣeggiḍ yes. Amek ara yexdem? Lukan ad tt-id-yawi tijɣelt-nni s uzelmaḍ, ur d-tettaweḍ ara. Amek? Ala, lukan ad tt-id-yawi s uzelmaḍ. Netta d agauchiste. Lukan ad tt-id-yawi tijɣelt-nni s uzelmaḍ. بارك الله فيكم. Voilà. Hada lmux-iw, lukan ad tt-id-yawi s uyeffus, بارك الله فيكم. سبحان الله. I ma yella iddem tijɣelt-nni s uyeffus, ur d-tettaweḍ ara. L'adan, twalaḍ, صحيت. المسألة الأولى، الأمر هل يفيد الوجوب أم لا؟ Illa wanda يفيد الوجوب، صح. Mi d Rebbi أقيموا الصلاة, wajeb. Illa wanda mačči wajeb. Xaṭer ad nkemmel lḥadit i d-nebda, يا غلام سم الله وكل بيمينك وكل مما يليك. Ad teččeḍ zdat-k. Xaṭer lukan ad t-nerr d lwajeb, ṣafi yiwen ma yella tijɣelt-is truḥ anda nniḍen, ṣafi ad s-tiniḍ aql-ak d leḥram ولا يجوز وكذا. Ayɣer a xuya, acu k-yewwin leḥram, acu? Tagi tekcem di ttrebga, di leḥdaqa. Ma yeɣleḍ yiwen, yecceḍ, yeɣleḍ, wassalam. Yeḥwaǧ awelleh, yeḥwaǧ ttenbih. Muzmar ad s-tiniḍ d leḥram. Usmiḍ-a d ladab, بارك الله فيك. Yiwen irḍel i wayeḍ. Yenna-d Rebbi di Lqur'an: يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه. Yaxi اكتبوه-agi amr. C'est un ordre, amr. Ṣafi win irḍlen i wayeḍ ilaq ad iruḥ ar notaire. Ɛla ḥsab lefhama-agi, ilaq ad iruḥ ar notaire. Mi tura ad nuɣal ɣer lwaqeɛ, naf ur nezmir ara. Keččini d gma terḍleḍ-iyi-d. Keččini rḍel-iyi-d amelyun. Ay d-tiniḍ awi ruḥ ar notaire. Keččini ɣihu. Tesɛiḍ lkuraj, illa umi qqaren المانع الأدبي. المانع الأدبي. Ma nruḥ notaire iǧuz, mačči d leḥram. Ameɛna yella المانع الأدبي. Xaṭer ad d-tas weltma-k, ad d-tas d idammen, ad d-tas, tfehmeḍ? Yallah a si, tuǧǧar, kunwi d tuǧǧar. Tesɛam gar-awen les investissements, tijara, lbiɛ u ccra, awi-d sselɛa, awi-d idrimen, awi-d. Tura ma yella ad yuɣal wagi c'est un ordre للتطبيق, wajib, ur tteffɣem ara ɣer notaire, ad teqqimem kan din. Kteb-iyi, ad ketbeɣ, kteb-iyi, ad ketbeɣ. Walakin, ad d-tiniḍ, d acu lḥukm-is ihi mala? Ad k-iniɣ dagi, لا يفيد الوجوب، يفيد الندب، amada bik. Xaṭer ma yella lkaɣeḍ xir, reconnaissance de dette. Ayɣer nekkni zik imɣaren, mi ara yemmet yiwen, di tmeqbert i d-qqaren, a win s-ittalasen, ad ken-qqaren imawlan-is aql-aɣ da. Ma ca Allah. Tagi d ssunna, d ssunna yelhan, xaṭer yella win irḍlen neɣ yettwarḍel neɣ acu, reḍlen-as neɣ ulac lkaɣeḍ, ulac ccuhud, ulac inagan, ulac les traces. Aba, win akken immuten, bac ad yezdi, ya xuya, wi s-ittalasen aql-aɣ da. Ma yebɣa yiwen ad s-isemmeḥ, mebla ma yenṭeq-d, ad s-yini semḥeɣ-as, deg wul-is. Ssmaḥ ufrat. Xaṭer lḥadit yenna-d, Nnabi صلى الله عليه وسلم: نفس المؤمن معلقة بدينه حتى يقضى عنه. Bac ad d-yini ṭṭlaba tewɛer. Ma d ccahid, yemmut fi sabilillah d ccahid, ṭṭlaba wellah ar tewɛer. D ayen imi fkan-as azal imezwura, u tella di ccreɛ. Ṣafi tura, ma xedmen medden lkaɣeḍ ar notaire, yaǧuz. Ma ur xdimen ara, yaǧuz. Iwin-d ccuhud, yaǧuz. mebla ccuhud يجوز. Ṣafi, ad teqqim kan حكمها الندب والاستحباب, d aya. Nekkes-itt-id si lwujub. طبعا tagi مسألة تعالج أصوليا، الوقت لا يسمح. فقط mi kent-d-nniɣ tagi lqaɛida-agi, الأمر-agi هي قاعدة أصولية للاستنباط، لاستنباط الأحكام، هذا مندوب، هذا إلى آخره. وفي نفس الوقت هي قاعدة فقهية، إنما قاعدة أصولية للاستنباط، قاعدة فقهية لجمع الشتات، لجمع شتات الفروع الفقهية. Tura ad nefk mital. السلام. Est-ce que tura deg ubrid ad nleḥḥu, di ssuq, ad d-tmagreḍ waḥed 400 lɣaci, est-ce que السلام عليكم، السلام عليكم، السلام عليكم، السلام عليكم؟ هل هكذا؟ Illa ḍahira nniḍen tura nesɛa tsemmi di leǧwameɛ. Wa in kan dagi, lḥemdullah, qqimet kan akka, acki-ken. Ih, xaṭer llan, illa wanda ad tafeḍ ccix ad yettderris seg wass n lǧemɛa, dagi neɣ dihin, dagi dders, dagi lxuṭbatin. Musan-d 35, win d-ikecmen sihin, السلام عليكم. Yaxi teḍra. Twalam amek ad nessexdam tacerɛit, nehlek iman-nneɣ, d lehlak. Naɛam? Yeɛfu Rebbi. Atan ccix yenna-t-id, yeɛṭih ṣṣeḥḥa. نطبق, ad nṭebbiq tacerɛit بطريقة غير شرعية, neɣ نطبق السنة بغير السنة. La. Tusiḍ-d, qqim, ẓẓad rkaɛtin teqqimeḍ. Di dders, di lxuṭbatin, ala. Mi m-teẓẓal rkaɛtin, ala. Qqim dihin. Tura teqqimeḍ s ameddakel-ik din, teqqimeḍ ar ɣur-s. Gar-awen kan. Nekkni ur ɣ-d-qqar ara. Ur ɣ-d-qqar ara, ǧǧ-aɣ tranquille. Cfiɣ deg yiwen lǧameɛ yiwwas, nniɣ-as tura, ur ẓriɣ ara ma dders-a neɣ ad ttarraɣ ssalam. Mkul dqiqa, السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. Ih, ma la neḥbes, yallah. Mi d-usan akk mbeɛd, muckila. Ẓriɣ fi ḥaraǧ. Ḥaraǧ. Mi ilaq ad nekkes lḥaraǧ. Atan Madani, الله يبارك فيك. تحية. Tagi teḍra di lǧameɛ, atan Madani. Atan ḥeḍren lxawa. Lliɣ nekk i yeẓẓullen ass-nni s lɣaci, yax. Nekk i yeẓẓullen ṣalat ḍḍuhr. Ḍḍuhr. D nekk i yeẓẓullen, ṣafi. Nekk ad d-yini الله أكبر, nekk ara iselmen. Aba, ikcem-d yiwen, yenna-d السلام عليكم, sellmen yid-s. Hata. Sellmen yid-s. Rjan, ugaden iqqimen ar deffir-nni, aba sellmen yid-s netta. Asmi d-kfiɣ nekk, nniɣ-d السلام عليكم، السلام عليكم. Mbeɛd usan-d, i tura taẓallit-nneɣ amek? Twalam amek i tt-i leɣlaḍ? Atan tagi d ayen i yeḍran. Atan ismektay-d Madani. Yeɛni, smeḥt-iyi taggara, bac kan ad d-iniɣ belli الأمر إذا اقترن بقرينة، خلاص، يفيد التكرار. Atan tura ad d-nawi lwejh nniḍen. Matalan, Rebbi yenna-d: أقيموا الصلاة. Lqarina d acu-t? Taẓallit تتكرر في حياتنا. Mačči ad neẓẓal yiwet n tikkelt. Liwli tecfam acu d-nenna, تحية المسجد yiwen n ubrid, kulci yiwen n ubrid, yak. Tura non. Tura ad neqqar, imi yella tella lqarina, am l'amr-agi, أقيموا الصلاة. Melmi d-iwweḍ tẓallit ad tt-neẓẓal. إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. Ur d-iqqar ad ẓẓalleɣ yiwet n tikkelt i lḥayat-iw, neɣ yiwet n ṭṭhur, yiwet n lɛica. Ala. Dagi, الأمر يفيد التكرار. Ttɛawad, ttɛawad. Zzaka, وآتوا الزكاة. Tesɛiḍ kan nniṣab, zekki, ur tesɛiḍ ara dayen. Ccɣel, matalan, yiwen yesɛa 200 melyun santim, yeɛni 2 millions de dinars. Deg waggur-agi, ass-nni tura keččini ad tkecmeḍ di la liste n lmuzekkin. Tkecmeḍ akked ugad ara iɛecren. C'est bon? Lakin rju. Tesɛiḍ nniṣab, yella. Nniṣab 161 melyun u 500. Keččini tesɛiḍ 200 melyun, ṣafi tesɛiḍ nniṣab. Meɛna rju. Alamma, ilaq ccerṭ wis sin, alamma tqabel deg waggur-agi, ḥawala n lḥawl. Mi d-izzi useggas, waggur-nni-inek, mazal 200 melyun neɣ akter, ur d-tṣubbeḍ ara ddaw nniṣab, ddaw 161 melyun u 500. Qqiment 200, 400, 600. Ad tɛecreḍ, ccerṭin llan. الشرط الأول بلوغ النصاب, yewweḍ. Ccerṭ wis sin, ḥawala n lḥawl, izzi-d useggas. Ad tɛecreḍ. Madam nniṣab yella, itezzi useggas fell-ak, ɛeccer, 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 akka alma tekfa ddunit, alma temmuteḍ. À part d uɣalen lwarata. Ṣaḥ? Walakin rju. Imi yella au cours de l'année, xilal ssana, 200 melyun-nni, tessufɣeḍ 100, mbeɛd 40, mbeɛd 20, mbeɛd kecment-d 100, neqsent-d ɣef nniṣab. Ad k-iniɣ la yahum. Keččini, viser kan aggur-nni-inek. D aya. Les opérations, lɛamaliyat i yeḍran xilal ssana, غير معتبرة, ur sɛint ara lqima, aucune valeur, walu. C'est normal, adrim itteffeɣ ikeččem. Keččini ɛass kan aggur-ik. Lxatima, ad d-iniɣ, lqawaɛid lfiqhiya, qawaɛid muhimma, twalam ass-agi, kul qaɛida tessawel i tayeḍ, nessekcem-d kra lumur adabiya, neḥwaǧ-itent di lmuɛamalat ila axirih, axaṭer bac نأخذ العلم ونأخذ الأدب معا, axaṭer tacerɛit ad tgerrez tudert-nneɣ, ad tekkes fell-aneɣ lḥaraǧ, ترفع عنا الحرج، الحرج مرفوع, ad tili lḥayat-nneɣ muyassara di liser, يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر, ad ken-ifk Rebbi sser d liser, talaba n sser. والسلام عليكم ورحمة الله.